Shalom. Horas madihita saluhutna nang sahat di tonga-tongani bagas joroni Tuhan di Bornginon suang songoni nama dohoti pertanyaan di bagas naganup pukau tama pertanyaan di bagasan Bornginon alani tapahohoma martangiang mahita ganup. Amin. Tapuji matuhata marhite edde nomor 10 alu ayat sada sahat rodi ayat 2. Marhite-hite guarni de bata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tod di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonodo hatani Tuhan Yesus martuama akan namauas male midahati goran ai pabosurod donasida martuama akan ayas toddi ai idaun nasida do debata haleluya martangiang mahita ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurungi saitogi hon mahami tu anakmu asaibana napunahami lehon madihami haporseaon nasitong asa holak kosabing haposan nami unang loas huriam marhaposan tuakana di hasianganon ai holak kodo haposan dohot haporusan saya si maroham patuduhot tuhami dalan tuhatuaon asa jupak kami asini roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel di pertanyaan Bornginon imana tersurat di sada Korintus onom mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 20 songonom mahatani debata saluhut nado jadi diau alai dang saluhut marguna saluhut nado jadi diau alai dang jadi patuduhon ni manangaha au tubuh tuhaido akasi panganon alai di pahehe debatado Tuhani laos paheheon nama nang hita di hagugoon nai
dang di boto hamu naung gabe sada daging dohot boru-boru na jahat anggo sapurtusi ainin nado nagabe sada daging donasi dana duai maporus mahamu pasiding parmaimanoni nasa dosa na niula ni jolma di balian ni daging nadoi alai na marmainan mardosa di daging na sadiri do rapita ayang dohamu ditobus dibaheni pasang kamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite todimuna ai debata do napunai ido sahat ni hata ni debata martua do akan natumangihon hata ni debata jalan nau peopsa amen. Martangiang mahita debata Jehovah amanami na marhabangsa di banua gijang mauliatema didingkan di basam na mga ramoti hamis saluhuna ruas ni hagawipi jiruju saat tuborginon boy hami patupahon partangiangan ima di bagas jorom songoni nang di bagas nami ganup marsada-sada ajar-ajar mahami asaboy hami Tuhan say toktong pasangapon guarmu nabadiay di bornginon na ing bigyon nami mahatam rajay maruhan ang pikiran nami di bagasan todim purbadia asa tarjalo hami hatam tangihom mahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oras madihita. Kadongan na nihahulungan ni Tuhata, hata ni debata, tarsurat ma di sada Musa, bidu 10 sada, ayat sada ro di ayat na pasyahon.
songonomma hatani Tuhan ta. Seragam do pakuling masa disadok tanoon jalasada do hata. Jadi dina merbukasan nasida sian habisaran jupang nasida matanopea diluat sinear gabe maringanan nasida disi dungi masih padohan manasida tole tatopa matano bahen tano tako jala masak situtu hita tutungi. Jadi tano namar sinasak nai dipakai bahan batu, jala barerang dipakai nasida bahan rapot. Dungi akka dipadok nasida ma, tole tapuk kama sada hutata, jala tapa ojakon sada tukup, sukot ro di langit pusuna, tabahema baritata, asa unang marserak kita tuliat portibion. Jadi tuat ma jahuba marnida huta dohot tukupi. Na pinauli ni aka anak ni jolma. Dungini na jahuba ma. Idama sada do bangso jala sada pakuling dinasida sude. Jala nunga dipuka nasida paulihon akai. Ope tungso hasudatan nasida paulihon saluhut na sinakapan nasidai. Tole tuat mahita jala tagaur pakuling nasida disi. Asa unang be diatusi sahalak pakuling ni donganna. Jadi di paserak jahuba manasida siani tuliat portibion. Gabe masohot nasida paulihon hutai. Dibaheni didok gaurna Babil. Ala disi do di gaur jahuba pakuling ni sadok isi ni tanoon. Jala siani di paserak jahuba nasida tuliat portibion. Ola nido sah ni turpukta. Hamuna akadongan saha porsiaun di bagasan tuhata di tikion marparsaurak kita dot hatani debata ima di panopaon ni Tuhani di tonga-tonga ni hasyanganon molotajaha sian bidu na parjulu sahat tu na paduahon di patorang do disi songondia debata manopa nasana adong di portibion songoni nang jolma songoni nang ari songoni nang ari na pimaribadian ni debata ima ari papituhoni ditoppa Tuhani. Nang hola disi debata manopa do nang diturpukta di bornginon ditoppa debata disi ragam ni pakuling oleh bahasa Indonesia didok beragam bahasa bertambah bahasa di tengah-tengah dunia. Iman namasa di bagasan turpukta jahubado namanoppa saluhutna. Ala jahubado namanoppa saluhutna takas jolma ikos sayuduk do tu jahuba. Takas nian parangeni jolma ikos sayna pasang debata do dingoluna. Alai adul do namasa di turpuktaon ima jolma na parjulo sa siadam sahat tu pinoparna sahat ma ditikyon ima diturpukta adong keturunan ni siadam dung tabagudang gabe adong masa disi
ima hagi jangan niroha. Dung malua nasida sian air bah gawe marserak muse nasida alai gawe marpungu muse sian habis sara naking tusada inganan nani guaran na sinear gawe marsada muse nasida gawe adong ma rencana nasida patumpahon aka na parjolo disi ima sadahuta sada bahasa sada persauran dak pola be mangarera nasida tulia pertibion naeng ma hola disi nasida mian hape anggo sakap ni debata ikomarera do sudi jolmai tulia portibion songon pajowona dibidu na parjoloi ima asa sudi diramoti jolma akana tinopana. Jadi kon mengarera do dang boy hola sada diinganan dang boy hola sada di huta alai ikon mengarera do nasida asa boy diradoti portibion asa boy diradoti hasianganon asa hobar tu pajoni debata alai disakapi nasida dang pola borhak behita dang pola mangarera behita isom mahita ai hietong nasida mungkin ngaboy mangan ngaboy minum ngaboy nasida marsaor hobar tu aka nasinarina da pola riko be mangarera tuaka inganan nalan na asing be jala ditiktikon nasida desi asa tababua tu portibion unang pola mangarera behita nang sadama hutatta sadama inganata laus tapadiri madisi sada tukup maneng sada bangunan na balga tabahem mat siani siantano ima tano tako maneng batako tetutung mai sapirpirna asa gogo di padiri nasida mai asa boita tuju inganan di debata jadi takasian parbinotuan nasidai hagi jangon ni roha do na parjolo naking dang olo beuduk na padua hon alani naung diboto nasida mengolah na di portibion mabahen batako mabahen bangunan na tibo talului ma debata sah matulangitan tabain ninna jadi berengotas ini adong gijang niroha adong kesombongan di nasida di naung tabba parbinotoan nasida naung tabba habisukon nasida naung tabba nang godang nasida di portibion takasma turpuk taon paingot tontu hita marhite-hitei tu zaman saunarion amana boy mambahe jolma daus ya debata hapor siaon totunai pasti namangihu muse ima teknologi dohot ilmu pengetahuan lam tibo pangatusion ni jolma lam gudang do temuan-temuan dan alasan lam gudang do aka statement-statement yang mungkin itu benar di pamikiran ni jolma alai rang ti kosbe dia dopan ni debata ala ni do naking dia pisteli dokon sudi do dito parebata alai rang sudi dinggan maradopon debata namalo noaing mempertahankan habis sukonai manang habis taranai olo gabi tubuh nang ima hagut turun jadi malo-malo sasahalak mangalohon naoto sai dijogal hon namaloon maparadopon naotoi
ulu do tubuh agut turun, ulu do tubuh bada, ala pikiran nado di pangasahon, ala perbinotuan nado di pangasahon, ala molo di pangasahon ima hapur siau tu dewata, dia bisa memaklumi temannya, dia bisa memaklumi orang yang bodoh daripada dia, akhirnya akan timbul kedamaian. Kurang noeng namasa songoni. Gabi mempertahaton hati kosanna hadirion. Walau tabereng natuari merdeka Indonesia dirayahon, alai takas di sineng merdame saluhut marpesta bulun, alai adong di HKBP di Cibinong merbeda, bahasa masai. Allah mengandalkan pikiran, bukan mengandalkan iman. Mengandalkan pikiran, bukan mengandalkan panggilan bahwa kamu harus memelihara bumi, bahwa kamu harus menghargai ciptaan Allah, walaupun itu bertentangan kepadamu, walaupun itu berbeda pemikirannya dengan kita. Ikon mampu kita memaklumi, ikon mampu kita nang mengajari, asabui nang tubuh hadameon, molosoi nang tubuh hadameon, tubuh ma perbedaan songon huria na tapai hutihut di bagasa samingkon. Dang hola ni epek na dituntut domuse zaman ni hitaon, ima teknologi, handphone, internet dan lain-lainnya. Bahasa dituntut alai torsardo barita itu liak purtibion. Itorsardo di bait TV1 ima berita nasuding kani akhirnya songon dia mahita maparadoponi. Apakah ikut kita berdosa? Apakah kita ikut-ikutan sok pintar untuk membahasnya? Apakah kita juga menghakimi? Mulu ni bereng di internet ya teh kamang kanang nagudangan di sini sok pintar, sok malo di komen ni. Alay nga menjatuhkan orang lain, nung nga menghakimi orang lain. Akhirnya dosa ni halak, kebido ibana merdosa. Alani teknologi, bado hita maparadoponi, bado hita mempergunakan teknologi yang ada saat ini, dan bado hita muse laho maparadopon akan amasa disi. Tentu ikondau hita sian hadusau disi. Unang gabi tabba hima mengandalkan parbinotoan, mengandalkan gijak ni roha, saya lebih pintar daripada engkau, saya lebih tahu daripada engkau, maka dipaksa disi asa terarah ibana apedang boy. Adong mamusin hatana na jorbut maneng na hatana na gabi kasar. Akhirnya gabi mapikir-pikiran sabor ginon. Mapikir-pikiran dia akan ngulu, dia akan perkerjuan, gabe mau rumah aka semangat bekerja. Gudangi namasa di ngulu tahun. Allah mengandalkan habis sukonna, mengandalkan pikiranna, dan mengandalkan hapor sionna, dan mengandalkan iman di tengah-tengah ni nguluna. Jadi khususnya HKBP Jeruju, jemaah Jeruju, mulu adong hamu di interneti aka grup-grup ruas, grup-grup akalam nasing nai taurom, satung doh tita merdosa, inorhon ni dosa ni hala, satung doh tita marlapu-lapu disi, ala ni pangalahon ni hala. Jadi malo kita mempergunakan teknologi, habis sukon habis taran na pinasaha ni debatatu hita, mulu tumpe ikomang komen hita aka komen hata ni debatama na padame homma asang giat lam terberita hata ni Tuhani. Ido di adarhon tubuh tu hita di bagasan borginon, asa malo hita mapergunahon pikirata bisukta nang teknologi na adong di hita. Asa malo hita mapergunahon
handphone Android do akal nasing nai. Asamalo hita mapargunahon aka berita-beritai tasaring dohot denggan. Unang olah sahat tu hita HP hal negatif kita bagikan. Olah sahat kita bagikan. Gok ma video di memori tai gabe sukok ma memorina gabe olah neloading terus. Allah olah naikirimi video. HP bukan untuk membangun. Olah membahen aka kontra maneng aka perbadayo. Jadi molo adong aka video-video non HKBP Cibinongi unang polai kirimi be. Uludo 5 di handphone ni bay. Hola na kirim. Nga perjuloy ba mamereng alay romo sa kiriman. Dang ni jaha saya kanakan na sombong iba dang ni jaha komen niya ni kiriman niya mataon. Abe nang bosat do iba mamereng. Jadi alangkah bagusnya molo hal-hal yang negatif tapar gunahum ma aka media-media tai gabe pasu-pasu tu zolma. Gumudang matakibri misiani hatani di Batak. Manang kehidupan keromantisan keluarga. Boy. Kebahagiaan keluarga. Asa dingkan saluhudna. Jadi marhiti turpuk tahun di paingot kita imana paduahon asa malo bisuk kita mapargunahon akan adong di hita. Alani teknologion murah-murah no Jepang aga na masih haholong akian. Alani teknologion murah-murah do jolma reuni. Alai hinorhon reuni gami berbadai rumah tanggana. Murah-murah do jolma noeng muruk-muruk. Alania na holan na marhempon. Mapargunahon internet. Yaru tabigi berita ala nasibuk holan na marhempon. Abe anak kon na nung martugarang. Lak madabu tu parit. Lak mati songoni. Yaru tabigi berita ala sibuk holan na marhempon. Inatajabuna abero amatana sa perkerejuan unga male dan arung si panganon ribut. Jadi ikon tabatasi derita kutik kecanduan elektronik kemajuan zaman. Marhiti-hiti ma turpuk tahun paingoton tu hita na mangihut asa malo hita mamake partikiata unang gabi dihuasoi purtibiok kita ala pajoni de bata huasoi hamuma purtibio dang purtibion makuasoi hita mangarajai hita do mangarajai purtibion pakiota gabi pasu-pasu di ngoluta jala gabi hamuliaun di goarni de bata. Ido penciptaan maneng na dijadihon di debata hasyanganon ipasahat tu jolma pake ma usaha homa asa gabi pasu-pasu tu dirita jala hasangapon tu guar ni debata pasu-pasu tu jolma na asing jala hasangapon tu guar ni debata. Jadi na adong dihitaon noai maneng na ahape iko pakiota mai tahu hasangapon tu guarne Tuhane. Ai saluhun nei siat debatado dang sian jol mai sadiri manang sian purtibion alani i pakiom ma pasanga guarne Tuhane. Amen. Martangiang mahita. Jahuba debata amanami dijadi hokodo saluhudna nadinggan dihasyanganon dung dibereko dengan
jadi ami rikok madisi na majaga dohot na pauli-ulihon na paturehon gabi dijadi hoko majolma na perjului siadam do si Hawa jelas saha mai tuhami sahatu partikianon asa adong majagahon na dihasyanganon alia li jahuba pajawammu hape dihami songon na dijadi hommu hami dihasyanganon ima mangaramoti angka na pinatupami mangaramoti angka jadi ammi majagai mamakai gabe hasangapon tuguarmo dang gabe pakion nami ima tugijang niroha alania leja huba marhiti hiti hatam di bagasa borginon di jauh kami ahape namasa di hasyanganon jala ahape na pinatupam ima aka jadi-jadiammu pakion nami mai ali jahuba lao pasanga guarmu nabadiai sianima gabe haholongon nami dongan nami jolma sianima gabe haholongon nami aka nang musuh nami sianima nang gabe redutan nami aka binatang manang hewan na jadi homo siani magabi tubuh dihami dame laho maparado pondongan nami zolma Tuhan Jehovah debata ama nami upegi hami do namasa di bagasan partikianon waeng murah-murah zolma muruk murah-murah zolma tubuh ima perbedaan alaniaha ala naholam mangasahon pikiranna ala holam mangasahon na dihasyanganon alania lizahuba di bagasan borginon say solot tomatu hami ima todim todi perbadia asa say toktong hami sibuan dame maneng tu dia pehami tolhas maneng tu dia pehami sahat surwammu maneng di dia pehami maringanan maneng situasi ahape wadu pehami asa saya toktong hubaritahon hami dame nasumurung nasian hoy molo pasa penwaeng hagut turun ima di luak nasing terlumobi ma di HKBP Cibinong mapakorhodoi tu saluhut ruas nihuria HKBP naboy ale Tuhan berpikiran negatif berpikiran nagabe patubuhon dosa alai ajar-ajar masaluhun na hami na mambege baritai asa husikapi hami doho pikiran na torang dohot roha namar hapor siyaw tuho unang tubuh dosa hinor hondi dihami namamereng dohot na begesa asa unang tubuh dihami roha nameng hakimi napatikos-tikos diri jalam pahatop maliza huba patubuh mahadamion dihuriai asa terida huasom asa terida ima dengan nebasam tu saluhudna ruas ni huriam di huriai ajar-ajar mahami laho makarikoton ima angka roha dame di ngolunami ajar-ajar mahami laho mamake angka na pinasupasu homi tu hami gabi pasu-pasu tu siamu doh tu habirang nabi nang tujuluanan nang tuak kapartikian naneng sirapoton nami dobe pasu-pasu masaluhuna ruas nihuriam HKBP asa saya toktong laho memberitahun barita nauli terlumobi maruas di HKBP jirujon ramoti madinasa ulauna pasu-pasu ma akan naniula ni tanganna
Dada sima akayana kon asa setotong marsiajar doh dengan diangka pendidikan na di masa noaingon. Nang piala Tuhan dang dibereng nasida guruna. Alay boy nasida marsiajar doh dengan tu pama di nasida ima habisukon habistaran nasian hoy. Bohali masaluhuna akan atoras asa setotong laho patuduhon hatam dingoluna marhite-hite akka pangalahona. Asimaroham maliza huba pasu-pasu manang huriam hakawipi jirujon asa setoktong sada habi lau pasanga guarmo nabadiai. Jala marsera mahami lau memberitahon berita nauli marhite-hite akka teknologi na adong di pasahato tuhami marhite-hite nang parangenami nang marhiti-hiti hata nami pe asimaroham maliza huba todibima na mga ramoti hami laho mangulahoni tangion hami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maridde mahita. Martangiang mahita Jehovah nari surgo amanami marhite Yesus Kristus. Mauliate Tuhan, mauliate di palos soro pehami memuji pasang pokko marhite pertangiangan sisa lisa minggu di huriam di masa new normal di situasi kondisi ni negara nami terlumubima di daerah on. Tuhan pertanyaan nami di bagasan Bornginon na di bagas Joro pulas ni huriam nak songoni na mangihutton di bagas nabi tuk pesoboy saluhutna ruasmu mangihutto pertanyaan ani
Toktong duhua kami di tangyang nami, ruas ni huriam, salhu na Tuhan, talumubi ma di HKBP, jeruju persiapan resok jerujon. Asi marhamali Tuhan, muliate ma dipuji-pujian nami, di bagasak borngenot torupamu na badiai, di jalahoi marhite asin roham, asa gabe tau, las ni roha di hami, naksongoni Tuhan gabe siala monoton na gabe boy bohal ningulu nami terlumuwi ma bohal ni pertodion nami memuji pasang pokok itu ngatongan ningulu nami terpuji maho Tuhan huwa kami di tangyang nami selalu hukna ruas ni huriam dia kana met nama godang naksongoni akan atoras terlumuwi ma akan tua-tua sehoma namang gogopami selalu na Tuhan situasi songonope Tuhan toktong dohami marhapurosat tuho sepadau masyak kami tutu jala pasisi akan masa sawanari dang di halam mohorhami Tuhan tu portibion alai tuk pe adong itu hak di portibion saya toktong dohami marhapurosat tuho asabui hami tongot waka nadenggan di tonga-tonga ninggulu nami asa tahu las niroha jala puji-pujian ima ngulun nami siganupari marado pokori Tuhan sai homa nama ramoti akari parmiama nakada nagaleng naksonia kana magorak persikola sai liam mabisuk nasakoi Tuhan tunasida hapistaran dohot akapar minotoan asa boy nasida Tuhan gabe sialas sonoton naksongoni gabe tawalas ni roha Tuhan talumuwi ma gabe siala moton ni roha ni hami akka natoras na puji-puji di holi Tuhan nak nami sepatulus sude akka sinakap nasida deka persekolanna tukpe nalawa kang di karejo di kondisi saunari Tuhan tung maol lo tutu lapangan kerja di negara namion alai namangihut tuari nanang ro porsero hame Tuhan buido patupamu akatusi asaboy akana konami Tuhan tongot tu akka perkerejuan nadinggan obar tulman roham na dipatupani akka pemerintah nami terpuji maho Tuhan sehoma na mangalian habisuhon terlumbubi ma akka perbinotoan habatason tuak kanatoras lao parmudu-mudu akan konna asabudi wan nasida tuloman irham naksoni akan atu-atu de tonga-tongan huriam sepasu-pasu manasida li Tuhan jala segongkom nasida padau sian akka parsahiton budi penasida Tuhan mangamehon akan nauli nadenggan sian hatami tuaka pinoparna mula tungadong akka hagalion di pamatak perdagingon alan deka parsahitot di tonga-tonga ni ruasmi tuhoro hami to mangalu-alu hodo boy na mangupati Tuhan hodo boy na paluahoni marhite akka pangubata pena jalahin nasida asa boy lam tuhipas na sida oleh Tuhan di tonga-tonga ni nguluna terlumbuwi ma boy nasida hipas marparsauran di tonga-tonga ni huriami oleh Tuhan asi marhamali Tuhan huwa kami di tangyang nami akkana masaon horo na buhay natuk pasisihoni oleh Tuhan ima COVID-19 siyai ngolo tungakko adong karoha-roha di jolma namalo di portibo oleh Tuhan sudi ya kapelunoto asakodo oleh Tuhan ngolo nagabe masalah na sida di tonga-tonga di portibion terlumubi ma natin opami tuhor hai mangalu-alu horo Tuhan na buhay patuk koni pasisihoni jala keadilan mu Tuhan ilo persen nami betuduh nomu tuhami sadok natinopami asimar hamali Tuhan molo tung mengadopi pena di tonga-tonga di negara namion lao mabain akka protokol kesehatan tokana masa tu masyarakaton sehoma napatuguhon haporsiaon ni akka pemerintah naksongoni akka para medis dan marina sida le Tuhan gugonek baru habisuhon nasakoi asaboy nasida madalaton akka tugas nasida hobar tumarham
Jalaboy na sida madalat toni gabi taulas ni roha di akan nang marsahit na hona ko biti oleh Tuhan. Foto hami oleh Tuhan tumbar tabata baru tutu na hona COVID sa polisiya di tonga-tonga ni negara namion. Alai molotok tong do hami marhobur satu talumubi ma di hami ros huriam. Sai lemari hami hatorangan di pikiran jala sabui hami tutu malua siani. Asi marham ali Tuhan gonggong masaluhu na para medisi roh pemerintah sa pusat sa satu daerah asabui na sida madalaton akka au bartul monarham di tonga-tonga ni masyarakat. Talumubi ma Tuhan di tikitikion nang boy na sida patapahon akka vaksin. Sabay mapuro masyarakat Tuhan pemerintah boy vaksini sahat itu akka masyarakat tu akka tiki nananengro. Tuhan kong memahami saluhuna di bagas budario sa dihoma daging pamatang nagtod dinami. Padahal sa kami marah, jalo padahal sa kami akatahan si bulis tahis barjahat. Asa buru pe hay marhay pason tu ari marsugot ari natirus batom tuhami. Tuhan matangi ang ililit nami magpasat tami holam mga sahon gorden ang Tuhan Yesus Kristus asi maroham ni hami. Amen. Jongjong mahita. Iya Tuhan mahite tatangya koma piliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroruan ni salut siliho-liho na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masenelohom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabewa na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa parasyang hami pilihanon pati bulhon harajam itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami godang ni sileo-leom itu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rapi tamangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harazom, si South Malamonaroham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang, leom matuhami serano hauluas siapari, sesa marusa nami sompanesa nami, di dosa nidongan namardusa tuhami, unang hami tugiyo tu pangujunan, walua mahami sian pamago, ay hodo na puna harazaon, do tagugon, rodi hasangapos sa liling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhan Jesus Kristus, do tolong ni rohani debata ama, do parsauran ito di porbadia mana mga ramoti, jala na mamasu-masu hamu sa luhut na. Selamat borngim madihita.